akka tamsalt n les entraîneurs, yella yiwen yisem, quand même, cfiɣ-as iseggasen-agi iɛeddan, d yiwen, donc, usleɣmay yesɛan azal, iḥemmel mliḥ la JSK, d mmi-s n tmurt, anda akini, n At Wasif, tfehmem-t-id, wagi d Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek. Atan tura degmi yekker, tekker lgirra dihin di Sudan, donc, icba-d Rebbi tura yettɛic di Lalman, ama d lebɣi, ad tkontakti tarbaɛt n la JSK, ad s-tefk une occasion, balak yezmer ad yexdem quelque chose i la JSK, ad t-walin, ad s-fken une chance bac ad yexdem i terbaɛt n la JSK. Iḥemmel la JSK, iḥemmel-itt mliḥ, et en même temps, yebɣa ad yexdem i la JSK. Acḥal d abrid i d-interveni akka yid-neɣ deg winnat, di le direct akini. Donc, d lɛali, ama ara s-fken l'occasion, Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, yewwet ssellima, aseggas ameggaz, aseggas 2025, akked win n yennayer de 1975, d lɛali, ama ara s-fken l'occasion ad iruḥ ad yexdem i la JSK, yexdem dans de grands clubs, des sélections nationales, i wi yexdem i tmurt n Tefriqt. Donc, ilaq, ttmenniɣ, ayen akini le fait i t-id-bedreɣ akkagi, ssineɣ ara personnellement, yeɛni bac kan ur s-teqqarem ara imi sɛiɣ un intérêt neɣ kac ḥaǧa particulier, men ɣir penser akkagi, nniɣ-as imi d bnadem ara iṣelḥen i la JSK. Et il est compétent normalement, puisque yella directeur technique di Sudan, uqbel ad tekker lgirra-yakini i yellan gar watmaten dihina di Sudan. Donc, netta yettɛic di Lalman, donc, yezmer l'occasion, mi ara s-fken l'occasion, ad iruḥ ɣer la JSK, imahat ad yili d netta, d netta i tettraǧu la JSK acḥal ayagi. On sait jamais. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ.